اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. فكانوا كزوار بيت الله إذا توجهوا إلى مكة فإنهم يستصحبون مع أنفسهم الذهب المغربي الخالص، لعلمهم بأن أرباب البوادي لا يروج عندهم الزائف والتبهرج، والحاجة تشتد في البادية، ولا وطن يفزع إليه، ولا حميم يتمسك به، فلا ينجي إلا الخالص من النقد. فكذلك يشاهد أرباب القلوب يوم القيامة، والزاد الذي يتزودون له من التقوى. فإذا شوائب الرياء الخفي كثيرة لا تنحصر. Maka adalah mereka itu orang-orang yang orang-orang yang siddiq. Maka adalah mereka itu orang-orang siddiq itu seperti para penziarah Baitullah. Apabila menuju oleh mereka itu ke Mekah, maka sesungguhnya mereka itu para penziarah itu menuntut menyertai oleh mereka itu beserta diri mereka itu akan emas yang dibangsakan kepada Maghrib yang murni, yang bersih, لعلمهم, karena yakin mereka itu dengan bahwa sungguh arbabal bawadi, para penduduk desa itu tidak, لا يروج عندهم الزائف, itu tidak berlaku di sisi mereka itu para penduduk desa oleh yang palsu. Tabahraj peue makna? Radi. Tidak berlaku di sisi mereka itu para penduduk desa oleh emas yang palsu dan oleh yang kotor atau ini radi al-maghsyusy, yang buruk lagi yang bercampur. Oleh yang kotor, والحاجة تشتد, padahal bermula keperluan itu sangat berat ianya keperluan في البادية, di dalam pedesaan. ولا وطن يفزع إليه, dan tidak ada tanah air yang minta tolong ianya seseorang kepadanya tanah air, ولا حميم, dan tidak ada teman, يتمسك به, yang berpegang ianya seseorang dengannya teman. فلا ينجي إلا الخالص, maka tidak ada yang melepaskan kecuali oleh yang murni daripada nakad. فكذا يشاهد أرباب القلوب, Maka seperti ini itu melihat oleh para pemilik hati pada hari kiamat. Wazadu alladzi, dan bermula bekalan alladzi, yang mengambil oleh mereka itu akannya bekalan baginya hari kiamat, itu daripada takwa. Faizan, maka ketika itu bermula segala campuran ria yang tersembunyi, ianya ria itu sangat banyak. La tanhasiru, tidak terbatas ianya campuran ria. Nah, jadi peugah perbandingan, ya, ureuëng-ureuëng nyang ka sangat benar di dalam beribadat, ibarat daripada ureuëng jak ziarah Ka'bah. Watée geubeurangkat u Meukah, pasti akan geumé sajan geuh méuh nyang murni. Pakon geumé méuh nyang murni? Karena geuyakin lé ureuëng nyan bahwa para penduduk desa nyang na di Meukah nyan hana berlaku di sisi ureuëng nyan méuh palsu atau imitasi, atau méuh nyang kutôi, méuh nyang meujampu, hana lagut. Ya, meunyoe geuba péng palsu geujak keudeh Meukah, até geujak bloe makanan treuk hana lagut. Atau geumé méuh nyang meujampu deungon kotoran-kotoran, meujampu deungon teumbaga dan segala macam. Até geujak meubloe di Meukah treuk hana lagut, hana beulaku péng nyan, hana beulaku méuh nyan. Nah, maka ureuëng watée geuneuk jak u Meukah nyan geumé, ya, nyang murni. Sedangkan hajat, ya, di Meukah nyan, di pedesaan nyang na di Meukah nyan sangat brat. Ya, alien tanyoe nyan kon tanoh ié teuh, hana ureuëng, peue kheun nyang seutanah air deungon geutanyoe, kadang-kadang nyang na pat talakée bantu hana ngon nyang jeuet tabeureupeugah. Maka tidak ada yang melepaskan daripada hajat dan daripada keperluan-keperluan, melainkan méuh nyang murni, atau péng nyang asli. Nyang keu lagée nyan, ya, deuh bak mata até arbabil qulub watée uroe kiamat. Beukalan nyang geumé geujak keudeh uroe kiamat peue? Takwa. Keutakwaan nyan ibarat daripada péng uroe nyoe dalam donya. Meunyoe keutakwaan geutanyoe nyan palsu, keutakwaan geutanyoe nyan meujampu deungon atra-atra nyang kuto, hana lagut singoh watée uroe kiamat. Sedangkan hajat geutanyoe uroe kiamat nyan leubeh brat daripada hajat uroe nyoe dalam donya. Nyang tajak u Meukah mantong atau tajak u luwa nanggroe mantong, han tateujeuet mé péng palsu. Kupasai tajak uroe kiamat, geutanyoe tateujeuet mé takwa palsu atau takwa-takwa nyang meujampu deungon bermacam-macam penyakit. Jadi, arbabul qulub nyan meunan pandangan geuh. Maka karena nyan sangat-sangat geuusahakan takwa geuh nyan beukhalis. Ya, bék na meujampu deungon peunyakét-peunyakét, bék na meujampu deungon kotoran-kotoran semacam ria. Maka, watée ka taduek penjelasan lagée likot, tateupeue lah lé geutanyoe bahwa campuran ria nyang halôh, ria nyang tersembunyi di dalam keikhlasan geutanyoe nyan jai that. Ya, ikhlas, na ikhlas, tapi na ria nyang halôh nyang meujampu. Nyan campuran ria nyan la tanhasiru, hana terbatas. Wa mahma adraka min nafsihi tafarruqatan baina ay yatla'a ala ibadatihi insanun au bahimatun, Fa fihi sya'batun minar riyah. Ya, nyoe surah Amma. Maka kapan-kapan memperdapat ianya seseorang daripada dirinya akan perbedaan di antara bahwa melihat di atas ibadatnya seseorang oleh manusia atau oleh binatang, maka sabit padanya manusia itu na cabang daripada riya. Meunyoe mantong na perbedaan di antara dikalon ibadat geutanyoe oleh manusia atau oleh binatang, nyan beutanda bak geutanyoe nyan mantong na saboh theun, saboh cabeueng daripada riya. Walaupun ka taakui ikhlas, tapi bila perbedaan nyan mantong na, nyan berarti nan na cabeueng riya. Nyan ban. Inoe syaubun. Ini sya'bun, eh? Sya'batun, eh? Inoe syaubun. Ini syaubun bagaimana likot campuran. Ini sya'batun cabang, percabangan, bagian, sub divisi, departemen. Cabeueng jih, campuran jih. Nyan keuban. Nyan keucéng. Tu geutanyoe maséng-maséng, ya. Ya, tapeubuet ibadat. Na beda perasaan geutanyoe watée ibadat geutanyoe dikalon oleh manusia atau dikalon oleh binatang. Meunyoe mantong beda, meunyoe na perbedaan até teuh, nyan berarti na campuran riya. Mantong na saboh cabeueng daripada riya. Apa? Lheueh teumeuseudeukah. Teubayang-bayang teumeuseudeukah kiban. Watée ka lheueh teumeuseudeukah mantong teuingat-ingat di keupeng nyan. Oh, teuingat nyang ka meuri teulah tu bacut. Ya. Lheueh teujok, eh? Karena lheueh teujok meusti teuingat-ingat. Nyan ureuëng ikhlas tu. Walaupun kon, meusti hana ureuëng kalon tanyoe ju, hana meupeungaruh ngon ureuëng teurimong lom tu kan. Ya, tapi teuingat-ingat karena lheueh. Nyan meuri kureueng ikhlas tu. Ya, keupeue roh tajok duek na. Ya. Berbeda gara-gara beda suhu. Sembahyang sampai ureuëng malém, jadi na perasaan lain. Gara-gara seumayang sampai ureuëng malém dan sampai ureuëng saleh, beda perasaan tu ngon seumayang sampai ureuëng biasa. Nyan beda perasaan nyan peue. Na meuteuôh. Na meuteuôh geutanyoe meurumpok dong sampéng ureuëng nyan. Ya, memang teuh meuteuôh nyan ria. Tapi meunyoe seunang geutanyoe kon kareuna meuteuôh nyan, ya, seunang teuh meuteue kareuna toe ngon ureuëng saleh. Ha, rot lagi meuteue Tabarruk segala macam hana peue-peue. Gimana? Nyan hana itamong lam ria, mungkin itamong lam wéh-wéh. Enteuk peue beutôi tuboh nyoe, peue hana beutôi enteuk. Ya? Ya. Nyang kon ria. Tamong lam wéh-wéh. Fa innahu lamma qata'a tam'ahu 'anil bahaim la yubali hadaratil bahaimu awis sibyanur radha'u am ghabu. Atla'u ala harakatihi am lam yutli'u. Falau kana mukhlisan qani'an bi ilmillah lastahqara uqala al ibadi kamastahqara sibyanahum wa majaninahum. Wa alima annal uqala'a la yaqduruna lahu ala rizqin wala ajalin wala ziyadati sawabin wa nuqsani iqabin. Kama la yaqduru alaihil bahaimu was-sibyanu wal majanin. Maka sesungguhnya seseorang, manakala memutuskan ia seseorang akan lobanya daripada binatang, niscaya tidak peduli ia seseorang, hadirlah segala binatang, atau kanak-kanak yang menyusui, atau gaiblah mereka itu. Melihat oleh mereka itu di atas gerakannya seseorang, atau tidak melihat oleh mereka itu. Meunyoe geutanyoe ka takoh harapan, ka takoh loba geutanyoe daripada binatang, nyan hana beda geutanyoe tapeubuet ibadat antara binatang nyan hadir ikalon geutanyoe ibadat ngon gaib jih, nyan ka hana beda itu. Hana tapeuduli sapeue. Até taseumayang na leumo ikeue. Lheueh nyan até taseumayang hana leumo nyan ikeue, ka hana beda sapeue. Ya, hana tapeuduli sapeue. Pakon hana peduli? Karena geutanyoe memang ka takoh harapan, ka takoh loba geutanyoe daripada binatang. Meunan cit até taseumayang geutanyoe ikalon lé bayi nyang mantong ipiep susu bak mak. Ya, taseumayang ikeue bayi nyang mantong, peue ikheun, menyusui, nyang mantong ipiep susu. Nyan ka hana peurasaan sapeue deh. Até hana ikalon lé bayi nyan ka hana masalah sapeue deh. Pakon? Sabab geutanyoe memang hana tamak bak awak nyan. Bak bahaim, bak binatang geutanyoe inan hana harab sapeue, hana keutergantungan geutanyoe inan, hana loba geutanyoe. Bak aneuk miet nyang mantong menyusui, lagèe nyan cit. Nah, meunalah perbandingan meunyoe ureueng ka geukoh tamak geuhnyan daripada insan, daripada manusia. Hana beda ibadat geuhnyan dikalon oleh manusia atau hana ikalon. Falau kana mukhlisan qani'an, maka jikalau ada yang seseorang itu yang ikhlas, lagi yang mempadai dengan ilmu Allah, lastahqara uqala al ibadi. Niscaya sungguh menganggap rendah ia akan orang-orang yang berakal daripada segala hamba. Kamastahqara sibyanahum, sebagaimana barang menganggap rendah yang seseorang akan kanak-kanak mereka itu, uqala, dan orang-orang gila mereka itu. Meunyoe ureuëng beutôi-beutôi gobnyan ikhlas ka geupadai deungon ilmu Allah, kan teupeue lé Allah Taala ka sép, hana peureulée pada manusia nyang laén, nyan sungguh gobnyan menganggap rendah. Ya, orang-orang yang berakal daripada segala hamba Allah, saban lagée geuanggap rendah kanak-kanak dan ureuëng pungo. Até taseumayang ikalon lé aneuëk miet, hana masalah sapeue. Até takalon, tanyoe taseumayang, tanyoe tapeubuet keubaikan geukalon lé ureuëng pungo, ka hana masalah sapeue. Jadi, meunyoe ureuëng ka beutôi-beutôi ikhlas, nyan gobnyan tok meumada deungon ilmu Allah. Selain daripada Allah, nyan saban lagée ureuëng pungo, saban lagée aneuëk miet, saban lagée binatang. Arti jih, ikalon ibadat geutanyoe lé ureuëng-ureuëng nyang beurakal hana beda ngon ikalon lé ureuëng pungo. Ikalon ibadat geutanyoe lé ureuëng nyang beurakal hana beda ngon ikalon ibadat geutanyoe lé bayi. Ya, nyan meunyoe ka meunan, ka beutôi-beutôi ikhlas. Wa alima annal uqala'a la yaqduruna lahu ala rizqin, dan meyakini ia seseorang akan bahwa sungguh orang-orang yang berakal itu tidak punya kuasa oleh mereka itu baginya seseorang di atas rezeki dan tidak di atas ajal. Dan yakin lé ureuëng nyang ikhlas nyang ka nèk meunoe, bahwa, ya, makhluk yang berakal itu tidak punya kesanggupan untuk memberi rezeki seseorang, tidak punya kesanggupan di atas ajal, hana kesanggupan untuk menambahkan pahala dan mengurangi siksa. Teukeudi geupujoe that geutanyoe, tapeuleumah that ibadat geutanyoe bak gobnyan, rezeki kon bak gobnyan. Teukeudi ajai geutanyoe jatah sijeuem treuk, gara-gara tapeuleumah ibadat bak gobnyan, ka hana geusanggupan nyan untuk geujeuet ngon sijeuem treuk. Ya? Meunan cit, oh, watée geukalon ibadat geutanyoe lagée nyan, na keusanggupan untuk geutamah pahala bacut treuk? Hana. Na keusanggupan gobnyan untuk geupeukureueng azab geutanyoe bacut? Hana. Kama la yaqduru alaihil bahaimu wasibyanu wal majanin. Sebagaimana barang tidak kuasa di atasnya tiap-tiap oleh binatang dan oleh kanak-kanak dan oleh orang-orang gila. Ya, saban cit nyan ureuëng nyang mandum ngon aneuëk miet. Aneuëk miet, han ék bi rezeki geutanyoe. Uqala ureuëng beurakal bunoe, han ék cit. Aneuëk miet han ék dihalang ajal geutanyoe, ureuëng beurakal han ék cit. Binatang han ék cit. Ya? Saban cit lagée binatang. Nah, meunan cit ureuëng pungo. Ka muphom kan? Ya. Jadi baru payah tausahai geutanyoe beuna lagée nyan. Ya. Ya, kalon geutanyoe peubuet keubaikan, ya, lé tokoh, ya, lé sidroe ureuëng, ya, saban geukalon lé ureuëng pungo tadi. Tidak memberi bekas, hana takhir. Ya, saban horot sama-sama tidak mampu memberi pengaruh. Ya, pengaruh positif, pengaruh negatif, han ék diberikan. Ka. Fa idza lam yajid dzalika fa fihi syaubun khafiyun. Maka apabila tidak memperdapatnya seseorang akan demikian, maka sabit pada seseorang itu na campuran yang tersembunyi. Meunyoe hana tapeudapat demikian. Peue demikian bunoe? Demikian tidak ada peue kheun, tidak ada perbedaan. Ya. Ya, arti jih mantong na perbedaan antara ikalon lé manusia ngon ikalon lé hewan ibadat geutanyoe, nyan berarti mantong na campuran ria. Walakin laisa kullu syaubin muhbitan lil ajri, mufsidan lil amal. Akan tetapi, tidak adalah tiap-tiap campuran itu yang menghapuskan bagi pahala, lagi yang merusakkan bagi amal. Ya, campuran ria yang tersembunyi nyan pasti na. Apabila mantong na perbedaan antara dilihat oleh manusia yang berakal dengan dilihat oleh manusia yang tidak berakal. Ha, kanak-kanak dan ureueng pungo tadi. Akan tetapi, ya, kon mandum campuran ria nyan bisa menghapuskan pahala dan merusakkan ibadah. Ya, kon mandum. Arti jih, na yang tidak menghapuskan pahala dan tidak merusakkan ibadah. Kan? Ya, kon mandum campuran yang bisa menghapuskan pahala. Arti jih, na sebahagian yang tidak menghapuskan pahala dan tidak merusakkan amal. Bal fihi tafsilun, akan tetapi padanya campuran ria itu rincian. Ya, na tafsil jih. Fa in qulta, fama nara ahadan yanfakku anis surur idza urifat ta'atuhu. Fasururu mazmumun kulluh, au ba'duhu mahmudun wa ba'duhu mazmumun. Maka jika engkau berkata, maka tidak kami lihat akan seseorang yang terlepas ia daripada gembira apabila dikenalkan akan taatnya. Ya, itu tadebat lé geutanyoe. Berarti hana ureueng nyang hana gembira watée ibadat geuh nyan jiteupeue lé gob. Mandum ureueng gembira geuh. Fasururu mazmumun kulluh, au ba'duhu mahmudun wa ba'duhu mazmumun. Maka bermula kegembiraan itu tercela seluruhnya, atau bermula sebahagiannya kegembiraan itu terpuji dan bermula sebahagiannya itu tercela. Ya, pertanyaan jih, peue kheueh kegembiraan di saat ureueng laén jiteupeue ibadat geutanyoe nyan ban-bandum tercela? Ya, ateueh nama kegembiraan nyang tercela mandum, atau na sebahagian jih nyang terpuji? Sebahagian tercela, sebahagian terpuji. Nyan pertanyaan, fanaqulu, maka kami katakan awalan pada kali yang pertama, kullu sururin falaisa bimadhmumin. Bermula tiap-tiap kegembiraan itu, maka niscaya tidak ada yang tiap-tiap kegembiraan itu sabit dengan tercela. Ya. Pertama, neujaweueb lé Al-Ghazali, tiap-tiap kegembiraan itu tidak tercela. Kon seluruh kegembiraan yang tercela. Bal as-sururu munqasimun ila mahmudin wa ila mazmumin. Akan tetapi, bermula kegembiraan itu terbagi kepada terpuji dan kepada tercela. Ya, kegembiraan di saat ureueng laén jiteupeue taat geutanyoe nyan terbagi dua. Na kegembiraan yang terpuji, na kegembiraan yang tercela. Famal mahmudu farba'atu aqsamin. Maka adapun bermula yang terpuji itu maka empat pembahagian. Ya, kegembiraan yang terpuji na peuet macam. Ingat bukan tu apa yang lé. Al-awwalu ayyakuna qasduhu ikhfa'at ta'at wal ikhlasa lillah. Walakin lamma tala alaihil khalqu alima annallaha atla'ahum wa adharal jamila min ahwalihi. Fayastadillu bihi ala husni sun'illahi bihi wa nadrihi ilaihi wa iltafihi bihi. Fa innahu yasturu ta'ata wal ma'siyata. Summa Allahu yasturu alaihil ma'siyata wa yudhhiru ta'ata. Wala lutfa a'damu min sitril qabihi wa idharil jamil. Liyakuna farhuhu bi jamili nadrillah lahu, la bihamdin nas wa qiyamil manzilah fi qulubi. Bermula yang pertama itu bahwa adalah kasadnya seseorang itu menyembunyikan taat dan itu ikhlas karena Allah. Kasat ureuëng watée geupeubuet taat, gobnyan geusoe. Dan kasat gobnyan beutôi-beutôi karena Allah. Walakin, ya, dan akan tetapi, manakala melihat di atasnya seseorang oleh makhluk, niscaya mengetahui ia seseorang akan bahwa sungguh Allah Ta'ala itu neupeuleumah ianya Allah akan mereka itu makhluk, dan neupeulahé ianya Allah akan yang elok daripada keadaan-keadaannya seseorang. Ya, watée ureuëng ka jiteupeue lagée peumpur rencana gobnyan geusöm ibadat. Dudoe ka jikalon lé ureuëng. Watée ka jikalon lé ureuëng, geuyakin lé gobnyan bahwa nyang peukalon nyan, nyang peuleumah nyan adalah Allah. Dan Allah neupeulahé keuadaan nyang elok daripada ureuëng nyan. Nah, maksud geutanyoe, rencana tapeubuet ibadat, tasöm bak ureuëng. Dudoe ka na ureuëng kalon. Ya, watée na ureuëng kalon, tayakin teuk nyang bahwa Allah Ta'ala nyang tukang peuleumah. Ha, lé nyan Allah Ta'ala neupeuleumah, neupeulahé keuadaan nyang elok daripada lôn. Fayastadillu bihi, maka mengambil dalil yang seseorang dengannya, ya, peuteupeue Allah, di ateueh bagus bikinan Allah dengannya seseorang, dan bagus pandangannya Allah kepadanya seseorang, dan bagus lembah lembutnya Allah dengannya seseorang. Watée ka lagée nyan tacok dalil lé tanyoe bahwa jroh that, ha, neupeulaku lé Allah Ta'ala keu lôn. Ha, jroh that pandangan Allah Ta'ala keu lôn, leumbut that pandangan Allah Ta'ala keu lôn. Ha, fa innahu yasturut ta'ata wal maksiata. Karena sesungguhnya seseorang itu menutup ia akan taat dan maksiat. Ha, ilôn na taat lôn söm, maksiat pih lôn söm dit. Summallahu yasturu alaihil maksiata wa yudhiru ta'ata. Kemudian bermula Allah itu nutup ianya Allah di atasnya seseorang akan maksiat dan penampak ianya Allah akan taat. Ilôn taat lôn söm, maksiat lôn söm. Ternyata dudoe, ya, Allah Ta'ala neusöm maksiat lôn neupeulahé taat. Ya, neusöm maksiat lôn neupeulahé taat. Nyan inan jroh that bikinan Allah Ta'ala. Jroh that pandangan Allah Ta'ala keu lôn. Neupeulahé nyang elok-elok daripada lôn. Nyang brok neusöm. Ya, nyang elok neupeulahé lé Allah. Wala lutfa a'zamu min sitril qabih, dan tidak ada kelembutan itu yang lebih besar daripada menutup yang jelek dan menampakkan yang elok. Ya, di saat Allah Ta'ala nutup yang jelek, menampakkan yang elok, nyan berarti kelembutan Allah Ta'ala keu geutanyoe nyan sangat besar. Ha, hana kelembutan Allah yang lebih rayeuk daripada nyan. Liyakuna farahuhu bijamili nazrillah lahu la bihamdin nas. Ya, supaya bahwa adalah senangnya seseorang, ya, dengan elok pandangan Allah baginya seseorang, bukan dengan pujian manusia dan dengan tegak kedudukan di dalam hati mereka itu manusia. Nya, meunan cara baru gembiranya terpuji. Ya, cara jih phon-phon kasat geutanyoe söm ibadat dan ikhlas karena Allah. Watée dudoe ka deuh bak manusia, nyan beutayakin bahwa Allah Ta'ala nyang peudeuh. Allah Ta'ala, ya, jroh that pandangan keu geutanyoe. Neutôb nyang brok, neupeuleumah nyang jroh. Nyan seunang karena nyan, nyan hana ukeue. Ya. Gimana? Nyan kon ria. Ya. Ya. Yoh gohlom tapeubuet ibadat meudeh jih, hana mangat peurasaan teuh, ya. Ya, tika lheueh tapeubuet, meurasa lega, meurasa mangat teuh. Ya. Nyan kon ria. Ya. Tapi lega nyan pu karena roh geutanyoe nyang mampu ditunaikan, ya, nyang gét. Meunyoe sabab watée awai na kekhawatiran nyang phon-phon. Wéh tapeubuet peue han tapeubuet. Ha, tapeue. Taduek-duek teuk ka tinggai. Neh? Ha, dudoe geudong lheueh tapeubuet. Meurasa teuk mangat. Ya. Nyan jiwa tu nyang rasa mangat, nyang keu ria. Mungkin karena ka mulazamah atau mungkin cit jeuet keu tanda ibadat geutanyoe nyan makbul. Wa qad qala Allahu ta'ala, "Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu." Nah, dan sungguh berfirman oleh Allah Ta'ala, "Qul," katakan olehmu, wahai Muhammad, "bi fadlillah," dengan karunia Allah, dan dengan rahmatnya Allah, "fabidzalika," maka demikian, "falyafrahu," maka hendak bersenang oleh, maka hendak senang oleh mereka itu. Ya, baik. Nyan teumasok dari ureueng meumulod, merayakan hari kelahiran Nabi. Nyan sidroe teujeuet meunan. Nyan keu ureueng, nanti gak iklik tengok, ada klik tu kan. Nanti lagèe klik keu dosa keu meurunoe, tapi bèk keu ureueng. Bak minta meurunoe keu ureueng tu ka jeuet keu ria. Eh? Ya. Ingat keu dosa nyan kan geuyue klik. Han jeuet taklik lom. Tapeugah-peugah klik. Tameurunoe. Itu bèk engkau ramé. Ya, lam kawan tu jeuet keu ria. Meunyoe hana soe kalon nyan ata geuyue meurunoe. Nyang biasa kalon tafsir. Ya. Qul, dengan karunia, katakan oleh Muhammad dengan karunia Allah dan dengan rahmatnya Allah. Maka demikian, maka hendak senang oleh mereka itu. Ya, nyata geuyue, berarti senang bunoe idéh, ya. Ya, termasuk atra nyang geuyue senang. Ya, kon atra tercela, atra terpuji. Nyoe keu peue kheun nyangkut dengan perayaan Maulid Nabi Muhammad, rahmat kan? Inna arsalnaka rahmatan lil alamin. Kami utuskan akan engkau, wahai Muhammad, akan rahmat, ya, bagi sekalian alam. Dalam ayat, katakan oleh Muhammad dengan karunia Allah dan dengan rahmatnya Allah. Nabi Muhammad rahmat. Ya, Nabi Muhammad rahmat. Allah Ta'ala neupeurintah, dan dengan rahmatnya Allah, maka demikian, maka hendak senang oleh mereka itu. Faka'annahu dhahara lahu annahu indallahi maqbulun fafariha bihi. Maka seolah-olahnya seseorang itu nampak baginya seseorang oleh bahwa sungguhnya amal di sisi Allah itu diterimakan. Ya, fafariha bihi, maka senang yang seseorang dengannya. Ya, dengannya yang nampak, ya. Jadi seolah-olah geutanyoe deuh lam até teuh amal nyang geutanyoe peubuet nyan neuteurimong lé Allah. Ya, nyang gara-gara nyan seunang teuh, nyan hana peue-peue. Kah? Eh? Ai, itanyoe tasöm. Itanyoe tasöm amal nyoe, tapi na ureueng nyang deuh kalon amal geutanyoe. Itanyoe teuka tasöm. Na ureueng nyang jiteupeue atau ikalon amal geutanyoe. Nyan soe peuleumah? Allah. Watèe neupeuleumah lé Allah, nyan jeuet keu tanda bahwa amal geutanyoe nyan makbul. Allah Taala neupeuapeue kheun seunang keu geutanyoe. Kan saban lagèe aéb cit, saban lagèe maksiet nyang hana jiteupeue lé gob. Nyan ka jeuet keu tanda neutôb lé Allah. Neutôb uroe akhirat. Ya, meunyoe tôb nyang hana jiteupeue lé gob, ka neutôb lé Allah, kan? Ya, hakikat bacut. Meunyoe tôb uroe akhirat. Watèe inoe maksiet inoe lam donya hana jiteupeue lé gob, nyan jeuet keu tanda bahwa uroe akhirat maksiet geutanyoe nyan neutôb lé Allah. Maka kareuna nyan han geubi ceurita-ceurita maksiet. Ceurita maksiet nyang ka lheueh tapeubuet nyan adalah maksiet nyang barô. Atra ka neutôb lé Allah, keupeue tajak buka-buka. Nyan meunan. Ka. As-tsani ay yastadilla bi idharillahil jamila wa satrihi qabiha alaihi fid dunya annahu kadzalika yaf'alu fil akhirah. Bermula yang kedua, itu bahwa mengambil dalil yang seseorang dengan peulahé Allah akan yang elok dan dengan tôbnya Allah akan yang jelek di atasnya seseorang dalam dunia, itu bahwa sungguhnya hal wa sya'an itu seperti demikian neupeubuet ianya Allah pada uroe akhirat. Ya, nah. Yang kedua, gembira geutanyoe pakon? Ya, karena geutanyoe ta-istidlal, tacok dalil bahwa dengan neupeuleumah yang elok daripada geutanyoe dan neutôb yang jelek daripada geutanyoe inoe lam donya, nyan keuh meunan singoh Allah Taala akan neupeubuet watèe uroe akhirat. Ya, neupeulahé nyang elok-elok singoh watèe uroe akhirat, neutôb nyang jelek-jelek. Nyan karena nyan seunang beutôi. Dum tanyoe buet maksiet laén nyang tapeubuet, tapi hana jiteupeue lé gob meusaboh. Nyan taat tapeubuet tasöm. Na cara jiteupeue lé gob. Ya. Nyan berarti, ya, Allah Taala nyan lagèe nyan teungoh akan peubuet keu lôn watèe uroe akhirat. Seunang beutôi. Nyan seunang nyan, surur nyan hana peue-peue. Idz qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma satarallahu ala abdin dzamban fid dunya illa satarahu alaihi fil akhirah." Karena bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak menutup oleh Allah di atas seorang hamba akan satu dosa dalam dunia, melainkan menutup ianya Allah akannya dosa di atasnya hamba pada hari akhirat. Ya. Hana neutôb saboh dosa inoe dalam dunia, melainkan Allah Taala singoh neutôb dosa nyan watèe uroe akhirat. Jadi watèe inoe lam dunia hana nampak dosa geutanyoe bak ureueng laén, nyan berarti dosa nyan han neupeunampak singoh lé Allah Taala watèe uroe akhirat. Han neupeulahé. Peulahé dosa na lé. Ya. Nyan bah. Fayakunul awwalu farhan bil qauli fil hal min ghairi mulahadzatil mustaqbal. Maka adalah yang pertama itu senang dengan perkataan pada ketika itu daripada tidak melihat masa yang akan datang. Wa hadza iltifatu ilal mustaqbal, dan bermula ini itu berpaling kepada mustaqbal. Seunang nyang pertama bunoe nyan, peue kheun, nyan dengan ditinjau masa sekarang. Seunang bak surah nyang kedua bunoe nyan dengan ditinjau masa mustakbal. Muphom, ah? Nyang kedua, ah? Dosa ngon Allah. Dosa ngon manusia nyan hana tôb. Meunyoe hana glah ngon manusia. Farhan inoe bil qabul. Inoe bil qauli. Hah? Qabul. Ha, inoe bak lôn qauli. Qabul nyang beutôi. Meunyoe qauli pikiran begitu. Maka adalah yang pertama itu senang dengan diterima pada saat ini, ya, fil hal, ketika itu, ya, ketika itu jauh. Pada saat ini, min ghairi mulahazatil mustaqbal, daripada tidak melihat masa akan datang. Wa hadza iltifatun ilal mustaqbal, dan bermula ini yang kedua, senang dengan yang kedua, ya, itu berpaling kepada masa akan datang. As-salisu ayyadhunna ragbatal mutli'in alal iqtida'i bih fi ta'at. Fayatadha'afu bidzalika ajruhu. Bermula yang kelhèe itu bahwa menyangka yang seseorang akan gemar orang-orang yang melihat di atas mengikuti dengannya seseorang pada taat, maka berganda-ganda dengan demikian oleh pahalanya seseorang. Ya, gembira nyang kelhèe meunoe watèe ka ikalon lé gob, na tasangka, ya, na tazan bahwa ureueng nyang kalon, ya, ibadat geutanyoe nyan galak untuk ikut. Ya, meunyoe ka diikot, ka keuh meuganda-ganda pahala geutanyoe. Man sanna kan? Ala sunnatin hasanatin. Ya. Nyan gara-gara nyan tasangka. Fayakunu lahu ajrul alaniyah, maka adalah bagi seseorang itu pahala terang-terangan. Bima azhara akharan. Wa ajru sirri bima qasadahu awalan. Maka adalah bagi seseorang itu pahala terang-terangan dengan sebab barang yang dipeulahinya seseorang akan ureueng yang lain, dan baginya seseorang itu pahala rahasia dengan sebab barang yang ikasatnya seseorang akannya barang pada kali yang pertama. Nyan ureueng lagèe nyan meurumpok pahala dua boh kan. Ya, pahala alaniyah saboh, pahala sir saboh. Ya, pahala ibadat terang-terangan saboh. Pahala sir, rahasia saboh. Terang-terangan horot. Ya, karena ka lahé bak ureueng laén. Artinya pahala sir pun kasat yang pertama, hana rencana isom ibadat bak gob. Kan? Ya. Hah? Bermula yang kelhèe itu bahwa menyangka yang seseorang akan gemar orang-orang yang melihat. Ho gemar di atas mengikut dengan yang seseorang, pat ikut pada taat. Ya, watèe ureueng ka ikalon ibadat geutanyoe seunang teuh. Pakon seunang? Karena taanggap nyan ureueng nyan akan jipeubuet ibadat keu geutanyoe peubuet. Meunyoe ka jipeubuet singoh, ya, pahala lôn ka meuganda-ganda. Ya, pahala rot tapeugah saboh sunnah geutanyoe, buet geutanyoe diikut lé gob. Artinya pahala dua macam, alaniyah dan sir. Pahala terang-terangan dengan sebab tapeulahé ibadat geutanyoe bak ureueng laén mangat diikot. Artinya pahala sir. Nyan peue azhara nyan bak Allah saboh. Inoe zahara. Eh? Gimana? Akharan. Eh? Eh? Akhiran. Ya, muqabalah awalan, akhiran. Inoe kon azhara, zahara. Pahala terang-terangan dengan sebab barang. Yang lahé ianya barang pada akhir. Dan pahala rahasia dan sebab barang ia kasat ia seseorang kayak barang pada kali pada awal. Na nyang zahara inan. Azhara mandum. Nyan tu. Jadi teumpat ureuëng nyoe ka hana diidhari. Hana diidhar. Nyang idhar nyan Allah. Ya, Allah nyang peulahé. Keumeunyoe zahara, gét, eh? Dan teumpat barang nyang lahé nyang barang pada akhé. Ijih hana diidhar, tapi dudoe lahé keudroe. Ya. Akhiran. Keu akhirat. Wa man iqtada bihi fi ta'atin falahu mislu ajri a'malil muqtadin bih min ghairi ay yanqusa min ujurihim syai'un. Dan bermulasiman. Ya, wa man iqtudiya bihi. Dan bermulasiman yang diikutkan dengannya siman pada saboh taat. Falahu, maka bagi nyan itu umpama pahala amal orang-orang yang ikut dengan nyan. Daripada tidak bahwa kurang dari pahala mereka itu orang ikut oleh sesuatu. Ya, tanyoe tapeubuet saboh ibadat, diikut lé gob. Nyan, ya, lagée pahala keu ureuëng nyang ikut meunan neubi keu geutanyoe oleh Allah. Tanpa kurang pahala pelaku jih meubacut. Ya. Ha, ureuëng jih lagée sot pahala geupunoh 100 keu geutanyoe, 100 cit. Kon pahala ureuëng jih neuweuek lé Allah jok geutanyoe kon. Lagée neubi keu ureuëng jih meunan neubi keu geutanyoe. Wa tawaqqu'u dzalika jadirun, dan bermula harap-harap demikian itu layak. Bi ay yakuna sababas surur, dengan bahwa ada ianya demikian itu sebab gembira. Taharap geutanyoe tapeubuet ibadat beulagée nyan, nyan jeuet. Ya? Tapeubuet saboh ibadat nyan taharap beudiikot lé gob. Ya. Nyan harap nyan jeuet. Alheuh nyan, ya, watée ka na ureuëng ikot treuk, ka na sabab geutanyoe untuk geumbira. Kiban? Meunyoe takasat, tapeudeuh, tapeudeuh bak gob, takasat beutôi mangat na ureuëng ikot, hana meujampu ngon peulaén, hana peue. Wa tawaqqu'u dzalika jadirun. Dan bermula harap demikian itu layak ianya harap, dengan bahwa ada ia itu sebab gembira. Fa inna dhuhura makhayilir ribhi ladzidun, karena sesungguhnya nampak khayalan-khayalan laba itu lezat. Wa mujibun lisurur, dan mewajibkan bagi gembira, la mahalata, tidak boleh tidak. Nyang keulhèe nyoe peue peunampak kita, eh? Peulahé, ya. Oke. Zahra akhiran wa ajrus sir bima qasada wa awwalan. Hana kasa tim nampak. Watée ka nampak, watée ka jiteupeue, ya, watée ka jiteupeue lé gob, ya, jisangka galak ureuëng nyang teupeue. Nyan gara-gara nyan seunang. Dan sangka meunan hana peue-peue. Wa tawaqqu'u dzalika jadirun bi ayyakuna sababas surur. Dan bermula harap-harap demikian itu layak ianya demikian, layak ianya harap, dengan bahwa ada ianya harap demikian, itu sebab gembira. Dan bunoe nyang jeuet sebab gembira geutanyoe nyan hana peue-peue. Layak. Walaupun nyang geubri buet hana ureuëng ikot, tazan lé geutanyoe nyoe akan diikot. Gara-gara zan nyan dan rentetan-rentetan jih nyoe meunyoe ka diikot lôn nyang berarti lôn na phala, lagée phala jih. Ha, kan? Ha, gara-gara nyan seunang beutôi. Ha, nyan jadirun, layak. Karena sesungguhnya nampak khayalan-khayalan laba itu lezat. Gaya geutanyoe pula cempli. Ha, kan? Payah takali sibak padub, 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 padub on. Sikilo padub yum. Nyan takali yum sibak, si on yum 10 ribée. Pajan roh tak pula cempli. Ha? Ha. Jadi khayalan laba jih nyang paléng jeuet keu motivator. Lezat jih. Ya. Wa mujibun li surur, dan mewajibkan bagi gembira. La mahalata, tidak boleh tidak. Ya. Tak ujian tu saja. Makna khayalannya. Ar-rabi'u ay yahmidahul mutli'una ala ta'atih, fayafrahu bi ta'atihim lillahi fi madhihim wa bi hubbihim lil muti'i wa bi maili qulubihim ila ta'ah. Ya, bermula yang keempat itu bahwa dipuji akannya seseorang oleh orang yang melihat di atas taatnya seseorang. Dipuji oleh kau. Ya. Tekun that taat, ya, teungku nyan rajin that, ya, saleh that, ya. Nyan dipuji oleh kau, lé ureuëng kalon. Fayafrahu. Ya, maka senang ia seseorang dengan taat mereka itu bagi Allah. Pai taat lé awaknyan, fi madhihim, pada puji mereka itu, wa bi hubbihim, dan dengan cinta mereka itu bagi orang taat. Ya, kai pujoe. Ya, tengok tu bubuh ibadah, hana rencana peuleumah. Dudoe kai tupu lé gob, kai pujoe tu. Senang tu. Pakon senang? Karena ureuëng pujoe geutanyoe nyan ureuëng taat keu Allah. Ureuëng pujoe geutanyoe ureuëng taat keu Allah. Putra taat jih. Hai Allah Taala neupujoe ureuëng taat. Ijih kai pujoe. Allah Taala galak kepada ureuëng taat. Ijih kai galak. Ya, gara-gara nyan. Ya, senang tu. Wa bi maili qulubihim ila ta'at, dan dengan senang geutanyoe lom dengan sebab condong hati mereka itu kepada taat. Ya. Id min ahlil iman may yara ahla ta'ati fayamqutuhu wa yahsuduhu au yazummuhu au yahzu'u bihi au yansibuhu ila riya wa la yahmaduhu alaihi. Fahadza faraha bi husni imani ibadillah. Karena sebahagian daripada ahli iman itu si man yang melihat ia nyaman akan ahli taat. Maka dicela ia nyaman akan dia ahli taat. Dai dengki ia nyaman akan nyang ahli taat. Dai cela nyaman akan nyang ahli taat. Dan dipulok-ulok nyaman dengan nyang ahli taat. Dan dibangsa ia nyaman akan nyang ahli taat kepada ria. Wala yahmiduhu alaih. Dan hai pujoe nyaman akan nyang ureuëng taat. Di ateuehnya taat. Ya. Dan hai pujoe ia nyaman akan dianya ahli taat. Di ateueh nyan, taat laju. Ureuëng meuiman dua macam. Ya. Kan? Ureuëng meuiman dua macam. Peue dua macam? Na ureuëng meuiman, até kalon ureuëng taat geuseuep dia. Ya. Pui taat-taat droe nyan ni PKI segala macam. Ha, kan? Ya, ka geupeutét tu. Na saboh macam tu ahli taat, seunang gata kalon gob taat, ureuëng beriman. Na ureuëng beriman saboh macam tu, até kalon gob taat, seunang geuh. Ya. Nyoe ureuëng nyang ipujoe geutanyoe nyang taat, nyan berarti roh dalam ahli iman nyang taat keu Allah. Meunyoe ahli iman nyang ceula ureuëng taat, nyang dengki ureuëng taat, nyan berarti ureuëng maksiat kepada Allah. Ya. Fahadza faraha. Maka bermula ini, itu senang ianya ini dengan jroh iman hamba Allah. Nyang geutanyoe nyang seunang teuh até pujoe, pakon seunang teuh? Berarti nyan ureuëng pujoe lôn nyan jroh iman geuh nyan. Ya, roh lam kawan ahli iman nyang jroh nyan. Hah? Kan nyang kalau rebu nyang. Até geuilak tentang ka hana meudaleh kan? Sabab hana ubah saboh tu. Pakon seunang teuh? Karena ureuëng meuiman dua macam. Na ureuëng meuiman nyang benci kepada ahli taat, na ureuëng meuiman nyang cinta kepada ahli taat. Ureuëng nyang pujoe geutanyoe roh lam kawan ahli iman nyang cinta kepada ureuëng taat. Ah, gara-gara nyan seunang teuh. Ya. Berarti na ureuëng nyang caci-caci nyan ahli taat nyan, kon gara-gara jih, cit memang dua macam ureuëng meuiman. Kon gara-gara salah ureuëng. Cit memang ureuëng meuiman nyan dua macam. Ya. Benci kepada ahli taat dan cinta kepada ahli taat. Memang dia nyan. Ka. Wa alamatul ikhlasi fi hadzan nau' ay yakuna farhu bihamdihim ghairahu misla farhihi bihamdihim iyahu. Nyan tanda. Nyoe tanda nyang keupeuet. Dan bermula tanda ikhlas pada ini pembahagian itu bahwa adalah senangnya seseorang dengan sebab pujoe mereka itu orang yang melihat. Akan soe pujoe, akan lainnya seseorang, itu umpama senangnya seseorang dengan pujoe mereka itu orang melihat akannya seseorang. Nyang keu dali ikhlas meunoe watée pujoe gob, ngon pujoe geutanyoe saban. Saban seunang teuh. Nyoe atra nyang keupeuet nyoe kan? Nah. Pakon seunang nyoe? Hai karena jih roh lam ahli iman nyang cinta kepada ureuëng taat. Ipujoe ureuëng laén. Hana seunang teuh. Nyan berarti kon seunang geutanyoe jih nyang ka likot nyan. Ya, tanda ikhlas nyang bak nyoe nyang keupeuet nyan pu ipujoe gob ngon ipujoe geutanyoe saban seunang. Wa ammal mazmumu wa huwal khamis, dan adapun bermula kegembiraan yang tercela, dan dianya kegembiraan yang tercela itu yang kelima, itu maka niscaya bermula dianya kegembiraan, ayyakuna farhu li qiyami manzilati fi qulubin nas, hatta yamdahuhu wa yu'azzimuhu wa yaqumu bi qada'i hawaijih wa yuqabiluhu bil ikram fi masadirihi wa mawaridihi, fahadza makruhun. Dan adapun bermula kegembiraan yang tercela, dan dianya kegembiraan yang tercela itu yang kelima, itu maka niscaya bermula dianya kegembiraan itu bahwa adalah senangnya seseorang itu karena tegak kedudukannya seseorang dalam hati manusia, sehingga dipuja oleh mereka itu akannya seorang, dan ditakzim oleh mereka itu akannya seorang, dan diurus oleh mereka itu dengan menunai hajatnya seseorang, dan dihadapi oleh mereka itu akannya seseorang dengan pemuliaan, fi masadirihi, pada permulaan-permulaannya seseorang, wa mawaridihi, dan tempat-tempat datangnya seseorang. Ya, fahadza makruhun, maka bermula ini kegembiraan itu makruh. Ya. Nyan atra nyang kelima nyan hukum jih makruh. Peureulée geutanyoe kan meunyoe ka gege nyoe untuk nyoe até Tajak bak mulod tanyoe phon. Ha, pih masadir kan? Ha, tanyoe phon. Ha, hanjeuet jak gob ilée, tanyoe mesti silakan phon. Malian tempat-tempat nyang laén, tempat datang tanyoe, tempat duek segala macam tanyoe phon. Nyan huköm jih makruh. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala